Para di masayang or makarag an iba nga tahong, aaydon po namon an amon tahongan yana nga adlaw. Hello people! This is Madi Inyang, a day in my life as a content creator and a full-time nanay at the age of 30. Hiyay, kaawod iday, 39 ka na. Maupay nga aga ha iyo ngatanan, mga madi. For today's video, as usual, ginupod ako utro ni Papa Will nga di halawod. Kay syempre, ginpurga na liwat ako han iya mga yakan nga upod gad la, kay nawawara it akon guol hin aada ka. Sana all. Ada, kay sana all pa liwat, nakakawara hin guol. Sheesh, uwata. Bangin daw himuon mo la nga taga-duhol ngan taga-limas hit motor. Mga madi, ito nga iya ginlilingkuran nga mga kahoy, asya po ito hiya it amon igsusumbal didi hit amon tahongan. Kay nagkakataktak po kasi an mga tahong nga hangop, dara po hit kabug-at, nababari po hiya, naingangadto po ha salad, makakarag, kay syempre magkakabubuaw. Matapod kami nga may-ada namon harbison pag-abot hit panahon, susumahon, puro na ngay-an balayan, kay puro naman mga buaw. Haroy, sayang daw an gastos, tapos an guol, diri baya harumamay it pagtinuwad-tuwad ngan pag-inutok-utok hit dit ha salad. Kurot kan baya mga madi it paghimo hit tahongan, upay kon pareho la ito ta hadi nga aton tahong nga dara-dara nga bisan didi ha salad, kaya guminhawa. Upod po dida ni Papa Owel an akon duha nga umangkon nga kalalakin-an kay nagpabulig hiya, salit tulo po iton hira, ito po nga dara-dara hit akon umangkon, an mga tahong po ito nga nabari, dara po hit kabug-at niya, kay syempre mga bagakay la po, balukhawi, medyo garugamay. Salit nababari po hiya, nabigay po, naingangadto po ha salad an tahong. Tapos, syempre, waray na hiya kakapitan, mabubuaw hiya, sayang. Fast forward, mga madi, after 2 hours ngani, nahuman na hira paghigot hadto nga mga tahong nga nagkababri. Tapos, kumuha kami hin mga tahong nga amon lalapwahan, kay maduong kami ngadi ha puro, magsusun-ad po kami, maglalapwa kami, kay aadto kami mangangaon, kay magutom na. Waray po kasi kami mamahaw paglakat ha balay, pero may dara po ako nga pansit. Nga sardinas la, it subak, ngan may dara namon nga saging, isusun-ad namon gihapon, may luto gihap kami nga dara, ngan tubig. Nagbalon na la kami mga madi hin pagkaon, kay maaram kami nga kaudtuhan gud kami hini. Nanuran gihapon kami dida hin dako nga motor, mga madi, kan tatay, kay kun an amon motor, an amon gamiton, ta kay guti, ha akon pala, tugob na, bangin, di kami ha salad pamuroton. Nagbiling na kami dida hin harani nga puro nga pwede namon duongan. Maupay na la niya akon mga upod kay mga Boy Scout gud inin hira. Pakaduong dayon kumuha hin sungo nagsun-ad. O, di ba? Fast forward, nangangaon na kami dida, mga madi. Tara, pangaon kita. Maupay niya ak mga upod kay diri mga himatay. Oho, dayon la nakasun-ad. Sana all. Shout out ngayan kan Quarry Isana ng Barangay Bioso, Zumarraga, Samar. Og Karen ng Ikiran, Daram, Samar. Ngan kan Ann Montaño ng Laguna at Virginia Lawson Eguia ng Leyte. Damo nga salamat po han iyo pagsuporta han akon nga video. God bless!